Try it a little more. No, it's good, but like... Oh, you know it's good. You want more. Stop it. ¿Cómo está? ¿Está dulce? Canela. Al principio se siente, especialmente cuando como vas al suave, lo caliente, se siente el alcohol, pero al final es sweet. So you feel the alcohol first, and Y after después it lo comes the dulce. sweetness of the apple. Oh, Está rico. Oh, that looks That one looks good. good. Yeah, it was... Este era que le íbamos a pedir, mami, pero me sonó... Ay, qué rico. No, To the birthday girl. Thank you.